Дмитрий Песков радзырдта, цавӕр фарстатӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин журналисттӕй йӕ пресс-конференцийы, уый тыххӕй. Ныхас фылдӕр уыдзӕн экономикӕ ӕмӕ ӕппӕтадӕмон ахастдзинӕдты тыххӕй. Уый тыххӕй президенты пресс-секретарь фехъусын кодта федералон телеканалтӕй иуӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Владимир Путин фембӕлдзӕн журналисттимӕ райсом. Ахӕм иумӕйаг ныхас ӕрвылаз дӕр саразынц. Ӕппӕты дӕргъвӕтиндӕр пресс-конференци уыдис 2008 азы, 4 сахаты ӕмӕ 40 минуты. Президент уыцы рӕстӕгмӕ дзуапп радта 106 фарстӕн. Ацы аз та ма ноджыдӕр иу рекорд саст ӕрцыд. Мадзалмӕ сӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой 1702 журналисты. Фембӕлд райдайдзӕн райсом боны 2 сахатыл. Пресс-конференцийы архайынмӕ Мӕскуымӕ атахтысты нӕ телеканалы кусджытӕ Гогаты Марат ӕмӕ Александр Левченко дӕр. Ӕппӕт цымыдисаг цаутӕ уын фембӕлдӕй ӕвдисдзыстӕм нӕ райсомы программӕты.